Илья Находкин «Сайылык саймырыыннара» икки хартыыналаах комедия. Оонньуур дьоно Аанчык, ыанньыксыт, Дьаакып Аанчык аҕата, Алааппыйа Аанчык ийэтэ, Максим учаастак сэбиэдиссэйэ, Сергей тракторист, Коля суоппар. Бастакы хартыыната. Сайын от ыйын ортото колхоз ферматын сайылыга күөх кырыстаах тэлгэһэ. Дьаакып оҕонньор кыраабыл тиистиир, Алааппыйа эмээхсин киирэр-тахсар дьаһалымсыйар. Алааппыйа Баарыан биригэдьиир уол сылдьан куораттан элбэх үлэһиттэр тахсаллар. Онон атырдьах кыраабыл тиийиэ суоҕа дьэ оҥорбохтоотун диэн ааспыта. Дьаакып Үлэ балык үллэстиитэ буолбатах, матыахтара суоҕа. Алааппыйа Бүтүн омурҕан устата халтай хаама сылдьыбатаҕым буоллар биир-икки кыраабыл атырдьах бүтүө этэ, Дьаакып. Халтай хаампыппын хантан билэн эттиҥ? Уон да кыраабыллааҕар ордук туһалааҕы оҥордум. Алааппыйа, оннук ини, Дьаакып. Муохтаатым дии. Саҥа дьиэбитигэр быйыл күһүн киириэ этибит, били сылдьыбыт сыыһы булар диэбиккэ дылы быһылаан Быһалаан иһэммин, мантан бэрт чугас лабыкталаах сири таба хаамтым. Хойуу да буолар эбиит, илиҥсийэ түстэххэ тиэйэн киллэрэн, сибиинньэҕэ сиэтиллиэ, үчүгэйдик уойдаҕына сыанаҕа турбахтыа этэ, оһохпут кирпииччэтэ, түннүкпүт тааһа өссө да атыылаһылла илик. Алааппыйа, бастаан колхуоһу хааччыйан баран муохтуо хайыа эбиккин, Дьаакып. Бу тимээхси хабарҕалаан түһэн, Аны биристээтэл буолбуккун билбэккэ сылдьабын дуу, хайа үөдэн дуу, Алааппыйа. Ол булбут лабыктаҕын ыанньыксыттарга этэ охсон биэр, лабыкталара суох буолан көөнньөрбөлөрүн оҥорбокколор ынахтара иэппэт да ыанньыйбат да эбиттэр. Дьаакып, Аанчык киэнэ баар ини үнүр эбии икки көлөнөн тиэйэн аҕалбытым дии. Алааппыйа оҕом эн курдук булбутун эрэ муннун анныгар муспат киһи дьахталларыттан оттоҕун эрэ бэйэтигэр ылааччы. Баарыан буллахпытына куулунан да сүгэн аҕалыахпыт диэн лабыкта көрдүү барбыттара. Дьаакып биирдэ өҥ дьыл буолаары гыммытын өһөөбүт курдук бу үлүгэр күөх хоту булан мэччийиэхтэрэ суоҕа диэн эбии аһылык сиэтэр баҕайылара дуу. Онтукалара даҕаны саатар от буоллаҕа дуу, таба лабыктата, дулҕа сиргэ иһиллиир. Былыргы буоллар киһи түүлүгэр киирдэҕинэ баттатыах баҕайыта Алааппыйа. Былыргыбыт да диэхтээн. Ол эн биһиги төһөлөөх алааспытыгар биэс ынахпыт эмиийин кэтээн олорбуппутугар холуйдахха, аныгы дьон барахсаттар соҕуруунан үөрэнэн билбэтэхтэрэ, сатаабатахтара диэн суох быһыылаах. Дьаакып, чэ эн бэлэмҥэ быар куустан олорон дойҕохтуургар эрэ бэркин. Алааппыйа, мин быар куустан олорон дойҕохтуурбуттан эн сис туттан баран баадьаҥныырыҥ туох ордуктааҕый? Хайа мин суоҕум буоллар ити түөртүү-биэстии кыра оҕолоох ыанньыксыттар хайдах үлэлиэх этилэр? Дьаакып, туора дьон оҕолорун көрөргүн өҥнөҕүн, оттон дьиэбитин бүтэрэ оҕустарбыт кыыспыт кэргэннэнэн сиэммитин көрүө этибит буоллаҕа дии. Алааппыйа, Онно тиийэр дьоллоннорбут, Дьаакып аргыый, эмээхсиэн, оҕобут Аанчык хаһан сыа сиэтиэх курдугуй? Алааппыйа, күтүр, кэм айаҕын эрэ айдаана, Дьаакып, ийэтэ ааттаах киһи билэриҥ буолуо, кимнээхтиин уруурҕаһыах курдукпутуй? Алааппыйа, ону мин хантан билиэхпиний? Дьаакып, сүрүн. Алааппыйа, оттон эн да бааргын дии, аҕата ааттаах киһи, хаһан арыгы иһиэх курдуккунуй? Дьаакып, миэхэ эппэт. Алааппыйа, миэхэ этиэ үһү дуо, күн тура-тура ынахтарын үүтүн арайдаана. Дьаакып, Алааппыйа, манна диэн эттэххэ биһиги Аанчыкпыт уолаттары таларыгар иллэҥэ да суох быһыылаах. Онон оҕонньордоох эмээхсин оҕобут олоҕун оҥоро сырыттахпытына сатаныыһы. Алааппыйа, Хайдах? Дьаакып, ити саһааннаах Дьэримиэй уола суоппар Куола бэрт ыраас хааннаах сытыы-хотуу оҕо үөскээн эрэр, киирэ-тахса Аанчыкпытын бэркэ сураһар буолла. Үнүр кэһиилээх кэлэн ыйыппытыгар холуочуйан олорон тылбын биэрэн кэбиспитим. Алааппыйа, ким билэр, ол суоппар Куоланы дьон бары аргыһыт буолан эрэр дииллэрэ. Оннооҕор итирэн баран ийэтин кырбаабыт үһү дии. Дьаакып, кыраны да дарбаталлара буолуо. Уонна ол ийэтэ хотун бэйэтэ даҕаны итирэ-итирэ дьоруоҥхайдыыра бэрт, Уол итириктиирэ буоллар хайаан суоппардатыахтарай, биирдэ эмэ амсайдаҕына хата исиһиллиэ. Алааппыйа. Арыгыһыт киһи оҕом олоҕун алдьатыа, ол кэриэтэ хара да буоллар сымнаҕас, көрсүө майгыннаах Бүлүүскэй эмээхсин уола тырахтарыыс Сэргэй баар. Дьаакып, оҕобун туора дойду киһитигэр биэрэн ыытыам кэриэтин дууһам долуой. Алааппыйа. Бу оҕонньор тылын аныгы дьоннор эйигиттэн ыйыталлар үһү дуо? Дьаакып. Аныгы да аныгы диэн хааллаҕай. Оҥоро олорор кыраабылын киэрдэтэ. Биирдэ баран эттэххэ эһигини ким бас билэрий? Алааппыйа кыраабыл ылар. Кыайар уола кыыһыран садьыаланан оҥорон абыраабытын алдьатаары гынна ээ. Кыраабылын өйөннөрөр. Дьаакып, оттон киһи киҥин наарын холуннарыма ээ. Алааппыйа, эйигин кытта ыаспайдаан туран хаалаары гынным. Били Настаа оҕото уһугуннаҕа тахсан иһэн, киҥим наарын буолаахтаан. Күлэ-күлэ барар. Дьаакып эмээхсинигэр иһитиннэрээри соруйан улаханнык көбдьүөрэр. Ити удаарынньык дьахталларбыт эмээхсиммин быһа иирдэн киһи тылын олох истибэт оҥорбуттар. Кыраабылын ылар тиистэрин хамсатан көрөр. Ол иһин даҕаны бэркэ эрэнэн бырахпытым. Эмээхсиним хас хаһыытыырбар үөрэнэн хаалан дьигис да гыммат. Арай ити курдук тугу эмэ тыаһаттахпына истибиккэ дылы буолааччы. Кыраабылын көннөрөр, атырдьах ылан сигэлиир. Көр итинтигэн кытта кырдьыбытым оҥостон син аһынар, итирэн кэбилэннэхпинэ сүрдээх сымнаҕастык тутан утутан кэбиһээччи. Мөҕүүнү баҕас харса суох мөҕөр оттон утуйбута буолан хааллахпына аһынаар, былыргытын курдук быһа имэрийэр, томоруйар, киҥим-наарым диэхтиибин. Киһи күлэр даҕаны. Арай былыр күөгэйэр күммэр куоратчыттаан дьэргэйэ сылдьаммын, кунан оҕуһум атыытын хааттылаан кэбиһэн кураанах тиийбиппэр Лааппыйам эрэйдээх тохтообокко ытаа да ытаа буолбутугар ааттаһа-көрдөһө сатаан баран аһынаммын бэйэм ытаары ыксаан, киҥмин-наарбын холуннарыма диэн ыһыытаан бытарыппыппар ойон туран талах олоппоһунан сыыһа дайбаан хаалта. Онтон ыла бу 50 сыл устата харахпын өрө көрдөрө илик. Оччолорго ойоххор үөс батааска биэрэҕин диэн сэмэлииллэрэ да адьарай уола буруйум улахана бэрт буолан уонна сэгэрим сыыһын таптыырым да бэрдиттэн биирдэ эмэ мөхтөхпүнэ хап-харанан өгүрүк-төгүрүк көрдөҕүнэ ааттаһан барбыппын бэйэм билбэккэ хааларым. Киһим онтон эр ылан эмээхсин буолуор диэри иннин биэрбэккэ ырыттаҕа ити. Массыына кэлэн тохтуур, Коля киирэр Коля. Дьаакып кырдьаҕас үлэххин аҕаллым. Оҕонньор иннигэр уус киһи туттар сэбин-сэбиргэлин өрөһөлүү кутан кэбиһэр. Дьаакып биир-биир ылан көрө-көрө. Бу бэйэлээхтэри хантан буллуҥ, Коля? Эн тускар итиннээҕэр буолуохтара булуом. Куорат лааппыларын оройуон ыскалааттарын түөрэ буккуйдум. Дьаакып, суоппар киһи билсиин-көрсүүн киэҥ буоллаҕа. Коля, тугу баҕарар үлэс, оройуонтан аҕалабын дуу, куораттан таһаарабын дуу? Яков, миэхэ бу да сөп, саллар саам тухары баҕарбат баҕам этэ, баҕарбыт баҕам этэ. Коля кэккэлэһэ олорор. Өссө бу кыра кэһиилээхпин сиэбиттэн биир бытыылка водканы таһаарар. Дьаакып, Кэһиини кээс диэм дуо, ылар. Киэһэ утуйарбар иһиэм, билигин сатаммат, бу да буолларбын биригээдэҕэ туллар тутаахтарабын. Атырдьах кыраабыл суох буолла да от үлэтэ аламаай, Коля, сөпкө этэҕин. Дьаакып, чэ, оҕом Куола улахан баһыыба, кырдьаҕаһым, нубатаххар. Бай-бай доҕоор, аны бу айылааҕа атыылаһыннаран баран харчытын төлөөбөккө олорор эбиппин дии, сиэбин хастар. Коля, ээ наадата суох, мин итилэри барытын эйиэхэ буор босхо таһаардым, Миэхэ харчы элбэх, бэйэтэ да дуона суохха турбута. Дьаакып кэбиис, сааспар туора киһиттэн быһах угун да босхо ылбыт айыым суох. Коля, баҕар мин эйиэхэ туора киһи буолуом суоҕа. Сүбэлэспиппит курдук кэпсэттиҥ дуо? Дьаакып, арба да оннуктаах этибит дуу? Коля, Оччоҕо маннааҕар буолуоҕу бэлэхтиэм, төрөппүт аҕабынааҕар да таптыам этэ, Дьаакып. Чэ ити курдук Аанчыкка этээр, мин эйиэхэ сүктэн эрэр эрэрбэр дылы, харчытын ааҕар. Барытыгар төһө барда, Коля турар. Суох-суох ылбаппын саатар иэс сырыттын. Дьаакып иэс да буоллун харчытын уктар. Коля олорор. Ыйыттыҥ дуо? Туох диэтэ? Дьаакып. Быыс булан ыйыта иликпин. Куруук иллэҥэ суох сылдьар, киэһэ кэлэр, мантыкыбытын истэхпитинэ биир кыыс оҕону кытта додо курдук кэпсэтэр дьон буолар инибит. Мин бэйэм чааһым эйигин сирбэппин, эмээхсиним да сөбүлүүр гына тылга киллэриллиэ. Коля ойон турар. Чэ кытаат, мин хайаан да кэлиэм. Тахсан иһэн төннөн кэлэр. Оҕонньоор, кэлэрбэр харса суох буолар гына арыгыгыттан кыратык түһэттэр, ол оннугар киэһэ иһиэм суоҕа. Дьаакып, астаах киһи бэйэҥ тойоҥҥун, арыгытын биэрэр. Коля үөрүйэх баҕайытык бүөтүн аһаат, бытыылкаттан иһэн кыллыргатар, Дьаакып кырдьаҕас иһэ түс, бытыылканы биэрэр. Дьаакып кэбис, атырдьах оҥорбокко арыгылыы олорбуккун диэн биригэдьиир сиэҕэ. Коля, дьоҕойонуҥ ини, маннык ытык кырдьаҕас отуччалаах уолтан куттаннаххыный, ордук хоһу тыллаһар буоллаҕына миэхэ этээр кэпсэтиллиэ. Тахсар, массыына барар тыаһа иһиллэр Дьаакып. Сытыы киһи доҕор, амсайа сылдьар буолан тулуйбата быһыылаах. Бээ-бээ дьиэҕэ киллэрэн кистиэххэ аны күнүстэри арыгылыы олорор диэхтэрэ, турар, тэбэнэр. Эмээхсиним муостаны сыыһырдаан диэн аныгымсыйан дьиэҕэ уһаннарбаат, суоҕар киирэн кыччайа түһэн баран харбаан кэбиһиллэ. Оҥорон испит атырдьаҕын туппутунан дьиэҕэ киирэр. Чочумча буолаат Сэргэй киирэр. Сэргэй, бүгүн хайаан да үрүҥүн-харатын быһаарыстахпына сатанар. Биирдэ баран эттэххэ кинилэр кыыстарыттан мин туохпунан итэҕэстэхпин. Итэҕэспиний Куттаныах сир баппатаҕа. Дьахтар саҥа таһайдыр. Баччархайы! Куотан иһэн тохтуур. Атын эбит. Алааппыйа киирэр. Алааппыйа оҕонньорум туох буолан сүүрүкэлээтэ диэбитим Һэргэй эбиккин дуу, Һэргэй. Эй, дьэ, Алааппыйа эмээхсин мин да сөбүн тулуйдум, аны иккиттэн биирэ. Эбэтэр Ааччык, эбэтэр мин. Алааппыйа туохтан боруктастыгыт? Сэргэй боруоктаһа иликпин, ол гынан баран кини мин тылбын ылымматаҕына эбэтэр Аанчык, эбэтэр мин бу дойдуттан суох буолуохтаахпыт. Алааппыйа ыксыыр. Мин уон оҕоттон ордон хаалбыт суос-соҕотохпор тоҕо өстүйдүгүт? Оҕом оннугар миигин өлөрүҥ, сиэхпин сиэбит, аһыахпын аһаабыт киһибин. Сэргэй Алааппыйаны илгиэлиир. Алааппыйа, этэ оҕус, мин кинини чиэсти курдук уҥуохтарын иҥиэхтэрэ ибили тутан кэбиһиэм. Алааппыйа, күүскэ тут, күүскэ тут, оҕом оннугар миигин ибили тут. Сэргэй, эмээхсиэн итирбиккин дуу, тугу өйдөн эрэ, саатар биир тыл да этэн абараа, ким Аанчыгы өлөрөөрү гынарый? Алааппыйа, эн Сэргэй эмээхсини ыһыктан кэлэр мин дуо? Алааппыйа эн? Сэргэй эн тугу этэргин билэҕин дуо? Алааппыйа Сэргэйгэ ынан кэлэр. Оттон оччоҕо тоҕо саанаҕын? Сэргэй кэннинэн тэйдэ. Мин эйиэхэ сааммаппын, мин кинини тат оҕонньор олоппоһуттан иҥнэн тиэрэ баран түһэр. Алааппыйа олоппоһу сулбу тардан ылар. Былыр оҕонньорбун кунаммытыттан иирсэн сыыһа дайбаабытым. Оттон оҕом туһугар эйигин баҕас экчи табыам. Олоппоһу күөрэтэр. Сэргэй өлөрүмэ, саатар кэриэспин иһит. Мин Аанчыгы таптыыбын, тапталыттан өлбүтэ диэр Алааппыйа таптыыбын да олоппоһун түһэрэр Сергей ону киниэхэ билинээри кэлбитим Алааппыйа Сергейи туруора-туруора оччоҕо мааҕыттан өлөрөбүн алдьатабын диэбэккэ киһилии этиэххин Сергей хайдах киһи тылын өйдөөбөт эмээхсиҥҥиний иккиттэн биирин быһаарсыам диибин Алааппыйа оннук дуу Сергей ийэм күн тура-тура дьүдьэйэҕин ыарыйдыҥ дуу диир мин таптаатым диибин оччоҕо эрэйдэнэ сылдьыма баран билинэ охсон кэбис диэбитэ Алааппыйа сөрү-сөпкө гыммыккын киэһэ кэлээр Аанчыкпыт билигин суох мин эйигин уруккуттан хайгыы саныыр этим Алааппыйа ээ Сэргэй Алааппыйа Дьаакып оҕонньор сөбүлүүр дуо бу саас дьиэ мөһүөтүн маһын киллэрэн кулу диэбитин иллэҥэ суох булан аккаастаан кэбиспитим Алааппыйа кини мин тылбыттан тахсааччыта суох атынын Аанчык бэйэтэ быһаарыа Сэргэй сүргэтэ көтөҕүллэ «Көмөлөс, Алааппыйа, көмөлөс!» үөрүүнэн түргэнник тэбинэ турар. Алааппыйа хоһуун киһи бу дойдуга кэлбиттэрэ үһүс сылыгар барда, кини тустарынан үчүгэйтэн атын сурах суох, оҕом сөбүлэстэр дьонтон итэҕэс олоруо суох этибит. Аанчык киирэр, Аанчык. Ийээ, дьахталлар билигин хотонноругар тахсаллара буолуо. Алааппыйа аһаабакка эрэ дуо, Аанчык? Киирэн иһэн сугуннаах сиргэ түбэһэммит, хойутаан хааллыбыт, онон оҕолорун аһатаат тахсыахтара, бэйэлэрэ күнүскү ыамнарын кэнниттэн чэйдиэхпит дэспиттэрэ. Алааппыйа хайа оттон ол сугуну? Аанчык айахпар сиэтим уонна Настааҕа сугуннаан биэрдим, элбэх оҕолоох киһи кэһии оҥоһуннун. Алааппыйа сөпкө гыммыккын оҕом дьон киһитэҕин барар. Аанчык, чугас эргиннээҕи лабыкталары бараатыбыт, аны хантан тиийэн аҕалыахтарыгар диэри уотурбанан эрэ олорорбутугар тиийдэхпит. Массыына биэрдэллэр аҕыйах хонукка сиэн эрэри мустубут. Максим киирэр. Максим, Аанчык, эйиэхэ анаан 15 кормушканы оҥоттордум. Аанчык, тоҕо миэхэ? Максим, бастыҥ ыанньыксыкка аан бастаан бэриллэр. Аанчык, ферма үрдүнэн мин эрэ ынахтарым саҥа быаламмыттара эмиэ бастыҥым иһин дуу? Максим биллэн турар, Аанчык, оттон бу ыйдааҕы үрдэтиллибит эбэһээтилистибэни толорботоҕум эмиэ бастыҥмыттан дуу, Максим? Онно эн буруйуҥ суох, бостуук буруйдаах. Кини мэччирэҥ сирин сатаан туһамматах уонна онуоха эбии куйааһа бэрдиттэн ынахта сүүрэрдээн үүттэри таппыт буолуохтаах, Аанчык. Ынахтар да, бостуук да буруйдара суох, буруйдаах эн бааргын, Максим. Мин да, Аанчык. Эһиги? Салайааччылар от үлэтинэн харааччы иирэҥҥит көөнньөрбөбүтүн быһан кэбиспиккит ол түмүгэ ити баар. Аны билигин ынахтарбыт сиэбэттэр. Бииринэн тоттор, иккиһинэн биирдии иккилии ыйы көтүтэ-көтүтэ биэрдэххэ умнан кэбиһэн сиэбэттэр. Максим. Мантан инньэ көтүтүллүө суоҕа, Аанчык. Тылгытыгар эрэ көтүппэккит, киһитэ суох аатыран көөнньөрбөҕө уу баһааччы биэрбэккит. Дьахталлар быыс булан биэрэстэлээх сиртэн нэһииччэ аһыыр ууларын эрэ баһыналлар. Онтукабыт да дүөдэ уута, чэйэ да суох сапсаһаххай. Онтон сылтанан ис ыарыыта тарҕанар, Максим. Итини баҕас сөпкө этэҕин, уу баһар массыына ылыахтаахпыт кэлбэккэ иэдэттэ. Аанчык. Биһиги уруккуттан этэбит, сайылыктарга булуста хастаран, саас мууста уктарыҥ диэн, Максим. Ити баҕас кыаллар суолу сыл аайы сайылыктары саҥа сиргэ көһөрөрбүт көһөрөбүт диэн былаанныы-былаанныы олоххо киллэрбэттэр. Сотору-сотору холбоһобут, арахсабыт, ол аайы председатель уларыйан иһэр. Онтон саҥа киһи уурайбыт председатель дьаһалын уларытан кэбиһэр. Аанчык, эһиги ыанньыксыт үлэтин чэпчэтэргэ кыһаммаккыт, киниттэн былааны эрэ толорорун кэрэһэҕит. Холобур, көөнньөрбө оҥорор туспа киһи наада этэ. Оччоҕо ыанньыксыт дьиэтин-уотун көрүнэригэр, таҥаһын-сабын суунарыгар иллэҥ бириэмэ ордуо этэ. Биирин үксүн сорох ыанньыксыттар бириэмэлэрэ суох буолан сороҕор харамматтар, чанчарыктык олороллор. Максим, эн старшайдара киһи правлениеҕа сүөһү үлэһиттэрин мунньаҕар итини барытын этиэҥ этэ. Аанчык, ити баар, бэйэ-бэйэҕитигэр сэлээннэһэ сылдьаҕыт. Сороҕо председателэ, паркома да суох, биригээдэ бэйэтин күүһүнэн кыаллыах суолу эн мөлтөххүттэн кыайан дьаһайбаккын. Максим, кырдьык, сороҕор иллэҥ суоҕуттан, киһибит тиийбэтиттэн тэптэрэн уһатан-кэҥэтэн кэбиһэбин. Аанчык, саатар кормушкалары оҥорторуҥ. Ыанньыксыкка ынаҕын аайы биирдии кыаллыбат буоллаҕа, биэс хайаан да наада. Билигин биирдии кормушкалаахпыт. Ону ыы олорор ынаххар туттаҕын, оттон аттыга турааччы былдьасыһан киһини үрдүнэн бараары гынар. Киһи атаҕын быһыта үктүүр, тэбиэлэнэр. Максим, ол иһин мин эйиэхэ ынаҕыҥ аайы биирдии кормушканы оҥоттордум. Аанчык, онтукаларгын биэстии гына ыанньыксыттарга түҥэт, эргэлэрин ыллахпына миэнэ да биэс-алта буолуо, Максим. Саҥалартан саатар биэстэ ыл уруккулар диэн баара буолуо дуо, чэпчэкилэр, тутаахтаахтар, Аанчык. Эйиэхэ үтүөнү санаан ылбаппын, Максим. Мин эйиэхэ куһаҕаны саныыр үһүбүн дуо? Аҥарын соруйан бэйэм оҥорбутум. Аанчык күлэр. Оччоҕо дьахталлар ордук махтаныахтара, биригэдьиирдэрэ бэйэтинэн оҥорон аҕалбыт. Максим, онно эн махталын хол... махталгын холбуоҥ суоҕа дуу? Аанчык, мин старшайдара буолан быһыытынан кинилэри кинилэр үлэлэрин лаппа лаппа чэпчэттэхпинэ, олохторун чахчы тупсардахпына оччоҕо махтаныам, Максим. Ону мин соҕотоҕун хайдах оҥоруомуй? Онто да суох эһиги фермаҕыт холхуос үрдүнэн бастаан иһэр коммунистическай үлэ фермата буолбат дуо? Аанчык, чэ мин күнүскү ыаммар барарым кэллэ уонна туох этэрдээххиний? Максим, этэрдээхпин. Аанчык, эт. Максим, кэбис кэнники этиэм. Аанчык, оччоҕо мин бардым. Максим, Аанчык, тохтоо, билигин этэбин. Аанчык, чэ этэн абыраа. Максим, бэйэҥ да сэрэйбэккин дуо? Аанчык, тугу? Максим, оттон кормушкаларгытын түҥэтиҥ. Аанчык, киэр буол, Максим, туох даа? Киэр буол диибин икки харахпар көстүмэ, Максим умса туттан сукуҥнаан тахсар. Баҕардар өһүргэн син биир кэлиэҥ. Батыһа көрөн турбахтар. Өссө уол ааттаах саатар таптыыбын диэн сатаан эппэт эрээри. Быыс. Иккис хартыыната Дьаакыптаах дьиэлэрэ Аанчык сайылыгын барахсан диэн ырыаны ыллыы-ыллыы хоһуттан тахсан сиэркилэ иҥэр баттаҕын өрүнэр, таһырдьаттан Алааппыйа киирэр. Алааппыйа «Хайа тоойуом, ханна бараары гынныҥ?» Аанчык «Ырааппаппын ийээ, мин да сөбүн хотон сыттаах сылдьабын буолбат дуо, сэргэхсийээри духииланным, киэргэнним уонна сайылыгым кырдалыгар тахсан сибэккилиэм» ырыатын салгыыр. Алааппыйа оҕотун кэлин имэрийэ-имэрийэ «Чыычааҕым сыыһа улаатан хоройон бүтүн, дьахтар буолан эрэҕин, колхуоскар үс сыл ыанньыксыттаан хайҕалтан атыны билбэтиҥ, сүрэхтээх, көрсүө, эйэҕэс оҕо дииллэрин истэ-истэ үөрүүбүттэн атаҕым сири билбэт, Аанчык. Ийээ, эн мин сааспар киэргэн киэргэниэххин баҕарбат этин дуо, Алааппыйа? Сыллыы, мин сүүрбэ иккилээхпэр эйигиттэн 16 сыл убайгын төрөппүтүм. Аанчык. Оттон мин үөрэниэм, ветеринар дуу, зоотехник дуу буолуом, Алааппыйа. Тойон таҥара өлүүлээн чаастаан ордорбутун мурун бүөтэ оҥостон улааттаҕына уҥуохпутун тутуо диэбиппит туһалыырыҥ саҕана баран хаалар киһи буоллуҥ дии, Аанчык. Үөрэхпин бүтэрдэхпинэ колхуоспар фермабар кэлиэм, эһигини быраҕыам эрэ суоҕа, Алааппыйа. Ол биһиги эрэйдээхтэр кырдьаҕас дьон аны биэс сылга тиийиэхпит үһү дуо, Аанчык. Кэбис инньэ диэмэ, мин дьонум хата 100 да сылга тиийэр дьон буолуохтара ээ, ийэтигэр саба түһэр. Алааппыйа оҕотун сыллыыр уручча эн эрэ үчүгэйдик сырыт киһи буол. Дьаакып киирэр. Дьаакып өссө да оҥоруох киһи сигэн бүтэн хааллаҕа үһү. Куорат дьоно холус буолуохтара диэн соруйан бөҕө-таҕа гына оҥортоотум. Аанчык, мунньахха бараарыгын таҥынным дуо? Аанчык, суох саҥа платьены кэтэн көрөбүн. Дьаакып Аанчык эргийэ сылдьан платьетын көрөр. Анаабыт курдук. Ол иһин оҕобор сыыһан ылыам дуо? Үнүр биир эн саҕа нуучча кыыһын тутан ыламмын мээрэйдэппиппэр хоруосай да хоруосай диэбитэ. Аанчык дьүһүнэ эмиэ баҕарбытым курдук. Дьаакып дьэ аны оҕо, оҕобутун оҕонньордоох эмээхсин сиэтэн таһааран тэҥнээҕин кытта олохто олоруҥ, оҕото төрөтүҥ диирбит эрэ хааллаҕа Аанчык хоһугар сүүрэн хаалар. Алааппыйа оҕону кыбыһыннараҥҥын. Кэмэ кэллэҕинэ эн биһиги да ускайа суох олоҕун оҥостуо этэ. Бэйэтин хоһугар ааһар. Коля киирэр, Дьаакып уолум ойон мөҕөн кэлэ оҕустуҥ дуу, Аҥыныахтаах таҥаскын устубуккун да хамыһаар буолан хаалбыккын, Коля Аанчык хоһунуйар. Баар да, Дьаакып, баар. Били аспытын амсайабыт дуо, Коля? Кэбиис, кэбис, көллүргээн испитим аайы Аанчык баарыгар туттунабын, Дьаакып. Тахсан кыратык сүбэлэһэ түһүөх тахсаллар. Хостон Алааппыйа тахсар, Алааппыйа оҕонньорум дьиэтигэр тохтообот, туох айылаах түбүгэр түстэ. Сэргэй киирэр. Тиийэн кэлээхтээтин дуу, Сэргэй. Биригэдьиири көрсөн эрдэ сылла үлэбиттэн уурат диэтим. Алааппыйа тоҕо? Сэргэй. Мин баҕар Бүлүүбэр төннүм. Алааппыйа Аанчык билсэр киһилээх дуо? Аны үлэхтээх дьоҥҥо мэһэйдэһэммин саат буолаарай? Дьаакып, Коля киирэллэр. Дьаакып, Дьаакып кэпсиэ. Дьаакып иэдэс берэр. Суох, суох, Коля. Алааппыйа эмээхсин хайда олороҕут? Алааппыйа хаҕыстык. Үчүгэй, үчүгэй. Хоһуттан Аанчык тахсар. Аанчык. Уолаттар ханналаатыгыт, Коля? Эһиэхэ. Дьаакып сибигинэйэн эйиэхэ диэххин сэргэ күүлэйдии сылдьабын. Алааппыйа имнэнэн наадаҕа диэ, Аанчык. Мин эһиги эбитим буоллар киһилээх, сүөһүлээх, киэҥ сиргэ бөһүөлэккэ күүлэйдээбэккэ саах балаҕаннаах сайылыкка бачча ыраах сүөһү киитин кэһэ кэлиэ суох этим. Коля. Мин сатыы сылдьыбаппын массыынанан начаас илээрдэбин. Дьаакып сибигинэйэн кэбис киһиргээмэ. Сэргэ. Мин массыыната суох киһи велосипедынан сыылларабын да, миэнэ миэнин курдук сирбин оттолоон баран алдьанан сатыы кэллим. Алааппыйа имнэнэр. Түһэн биэримэ, Аанчык. Аҕалаах ийэм ыалдьыттаргытын аралдьытыҥ, кэпсэтиҥ, онуоха диэри мин чэй өрүөм, Коля. Бэйэм чааһым топпун аһаабаппын, Дьаакып сибинэн. Аһыаххын сыстым быһыылаах, Сэргэй. Мин да аһаабаппын, муҥар иһим ыалдьар. Алааппыйа имнэнэ, пахай, куһаҕаны саҥарыма, Дьаакып. Аанчык, бу эдэр киһи кырдьаҕас оҕонньор кытта ыаһахтаһыан баҕарбат быһыылаах. Онон эн оннугар мин чэйдэ өрүүм, оттон эн Алааппыйа бу оҕонньор түөһэйбит дуу, хаһан чэй өрбүккүн өрөөрү тииһэҕин? Аанчык, бу Сергей эйиэхэ кэлбит, кэпсэтиҥ, чэйи бэйэм өрүөм. Сылабаар ылан таһырдьа тахсар Коля Дьаакыпка наһаа итии буолла тахсан сөрүүкүөххэ Дьаакып чээн таҕыс ити эмээхсин биһигини соруйан мэһэйдиир эбит мин да кинилэргэ туорайдаһан көрүөм буоллаҕа Коля тахсар Аанчык Сэргэйгэ нууччалар турар киһи кырдьыгы эппэт диэччилэр онон олор Сэргэй олорор туох наадалааххыный бачча дойдуга мээнэ кэлбэтэҕиҥ буолуо күүһүм кыайарынан көмөлөһүөм Сэргэй, бэйэҕин соҕотохтуу этиэм этэ, Аанчык. Мин төрөппүттэрбиттэн тугу да кистээччим суох, миэхэ да кинилэргэ да этэриҥ син биир. Дьаакып, ийэтигэр-аҕатыгар иһитиннэрбэккэ ол айылаах тугу кистээн этээри гынаҕын биһиги тылбытыттан мээнэ тахсан тугу да оҥоруо суоҕа, Аанчык. Аҕа, тохтоо, бэйэбит быһаарсыахпыт. Эн мэһэйдэһимэ, Сергей. Чэ, сөп, турар. Аанчык, мин дойдубар баран эрэбин, Аанчык. Биһигини тоҕо абааһы көрдүҥ? Сэргэй, абааһы көрбөппүн хата төттөрүтүн, мин эһигини хаһан да умнуом суоҕа. Дьаакып, буолумуна үс Бүлүү төрдүгэр түһэн баран биһигини өйдөөн бэрт, оннооҕор бэркэ кыһаллан дьиэм өһүөтүн киллэттэрээри соруйбуппун истибэтэҕэ. Сэргэй, Дьаакып оҕонньор ол күн оскуола маһын тиэйэр буоламмын иллэҥим суоҕа. Аанчык, оскуола маһын таспакка чааһынай ыал маһын тиэйэ сылдьыбыта буоллар Сергейи буруйдуохха сөп этэ, оттон кини саамай сөпкө гыммыт эбит, Дьаакып. Эн көмүс уйаҕар көмөлөспөккө гынан баран өссө кистээн кэпсэтэрдээх баҕастаах Аанчык. Аҕаа! Дьаакып тахсар. Өһүргэнимэ кырдьаҕас киһи буоллаҕа дии. Сергей. Аанчык, оннооҕор ааттыын үчүгэйгин, Аанчык. Эн ыарыйдын дуу тугуй, түҥ-таҥ саҥараҕын. Сергей. Ыалдьыбаппын. Түҥ кыайан утуйбат, күнүс түҥ-таҥ сылдьар буоллум. Аанчык. Ол аата ыарыйдааҥ дии, түргэнник көрдөрө оҕус, Сергей. Сибилигин бары киирэн кэлиэхтэрэ уонна мин кинилэртэн куттаммаппын. Аанчык туох буоллуҥ? Биирдэ баран эттэххэ мин туох да буруйум суох. Аанчык, Сергей, Коля массыынанан сылдьар үһү дьиэҕэр тиэртэрэн биэриим, Сергей. Сатыы да тиийиэм, онно эн кыһаллыма. Аанчык, тоҕо хаһытыыгын, Сергей? Оттон эн иһит буоллаҕа дии. Алааппыйа киирэр. Алааппыйа, туох буоллугут, Сергей? Алааппыйа, мин бүлүүлээтим. Алааппыйа, оҕом сөбүлээбэтэх буоллаҕа, Сергей. Баҕардар сөбүлээбэтин син биир суруйуом тахсар. Алааппыйа көрсүө баҕайы курдук оҕо этэ дии, хомойон хаһыытаатаҕа. Аанчык туохтан хомойдо? Алааппыйа оттон эн аккаастаабыккыттан. Аанчык тугу? Алааппыйа кэпсэппит дьон бэйэҕит билэҕит. Аанчык тугу да кэпсэппэтибит, мин куттаммаппын, буруйум суох диэн баран таҕыста дии. Алааппыйа оччоҕо төнүннэриэххэ. Аанчык ийээ тохтоо төнүннэримэ, мин атыны күүтэбин. Алааппыйа куоланы дуо? Суох, ону хойут. Дьаакып Коля киирэллэр. Дьаакып Бүлүүскэй тимир атын сүгэн баран сүөдэйэ турда. Аанчык Коляҕа «Доҕоргун тиэрдэн биэр, Колям. Кини мин доҕорум буолбатах, өстөөҕүм, Дьаакып. Итинник доҕордонуох кэриэтэ тоҥ тиити туора мииммит ордук. Аанчык туох буоллугут? Дьаакып көр эрэ бу суобаһа суоҕа үс Бүлүү түгэҕиттэн кэлэн Аанчыкпытын илдьэ бараары чабыламмытын, бэйэбитигэр да Кэбээйи соботун курдук талыы күтүөттэр элбэхтэр. Коля, кырдьык даҕаны. Максим киирэр. Максим, Дьаакып кырдьаҕас, куораппыт дьоно кутуллан кэллилэр, атырдьах кыраабыл ыла кэллим. Аанчык Максимҥа «Массыыналаах киһи Коля иттин, оттон эн биһикки ыанньыксыттарбытыгар барыах» илиититтэн ылаат лэглэритэн тахсар. Дьаакып Алааппыйаҕа «Кыыһыҥ киһи тылын истибэт буолан эрэр, ити барыта эйигиттэн». Алааппыйа «Аныгы дьон буоллахтара эбээт». Быыс.